le malolonga elelei, le asosai lalonei, e mapuai I mea tinga, ua mawhatiai I tatou, e mapuai I mea tinga, ua mawhatiai I tatou, e mapuai I mea tinga, ua mawhatiai I tatou. Ei o le vai e malulu, e mapu mawhe inu ai, le au malanga le lava, e whapena le asosa, le au malanga le lava, e whaapena le asosa, le au malanga le lava, e whaapena le asosa. Ei o le maunga satua, I o mo se mana I loai, le nupa ia ma le le asosa I lalo nei, le nupa ia ma le asosa I lalo nei, le nupa ia ma le asosa I lalo nei. Ia lava oelo mātou tu mai whawau. E tua Abrahamo, le tua Isaako, le tua Iakopo. O le pule au au oe o mea umalawa I le langi atoa ma le lalo langi. Yesu ke risolo mātou wale imano mātou whaola. Nganga pa ia lo mātou so ane o le atua tolu tasi le ta male alo ma le nganga pa ia. Fio mātou loto mātou mumani nei vaenga o le tai au. Polkala mea lau whanau o le areto ma le waina. Hallelujah. Mātou whaamarosi e ramatanga o nei tai au o walo sabat. Lau I lau fio lo mātou tu whaftaisa e tausi ma leo ina I mātou iai o mātou moenga. Mātou whaftai le au la vea I ma le au whasoa o lau fio le au whaloloa. Sa malutia ai I mātou teile mana le toto Yesu Keriso na sau mai le ie a o mātou tātia I o mātou moenga. Mātou mole lo mātou loto whaftai le ie. Hallelujah, no lau whaamalo, longa I lunga o lau whanau. Ia mātou talo I lau fio, anga le mai lau fio a mātou sauni le ia mātou te whasoa. I le upu o lau fio pa ia mātou talo le ia mo upenga ta whailangi anga le lau fio whelava so staffa anga ia tu iai le ia le sāwari o le neita iao. Mātou te tutui le ava ma le mi ngau I lo mō la o fio mātou whasoa fo I manu mātou. Hallelujah, fia la ua fio ma ia lo mātou tu ole mea aifa le nganga mō mātou nganga. Mātou te maro losi ai lo mātou atua whalea. E so ni mai. Mātou wala au le mana o le nganga pa ia. Tau to lua mai mātou I mea uma. I wātou mea uma I lovi inga le atua le tamaa. Le atua le alo, le atua le ngā. Pa ia ona o Yesu. Amene, amene. Ia whatara whanei vai ngole. Tai au le suafa malo I Yesu Keriso lo tātou wali I mono tātou whaola. Suafa loto lau tele mawalunga ma mata lasi mata mo fie. Ia suafa fo I.
lolo soa mali le isi ngoi le langi male lo langi fo i me ile ola. Haleluia, tasi la sua fa wana la sua fa o Yesu ke riso lo tato mali i mana tato fa ola. Ia ile atu ole vi inga, ia ile atu ole fa manu male fa ane tanga. Haleluia, ia. Ia ile angana le yo le tua fa tano fa tu iso stafa penga te fa ilangi. Ia na le iso steini te mo mo ye le fa so le tao. Ia fa mo oli ngai loto mo tato loto. Tato wa ai fa tasi fa mo ia na le tua le tao. Ia vi ia le praise God. Ole tau i samo nei manu ia lava tau samo nei ia fa tai foi aben fa tai ono lau tatalo. Haleluia mo le tato ainga olo ia manu ia o le atua i fa manu ia la umala mai pe ona ia i ni tai au mata fie ia oto le leile tau mana ia le po ia vi ia lele ia ile ta ia ti munga i te leo taimero vai aso ia nei uo mai le aso le sa ia whaatai lava i le atua. Ia i le atua le vi inga whaatalo o fo isi ai o isi e uso posto fine po se ainga o whaafengai malangan mariuma le oti. Ia whaamawhana whana atu le nganga o le ali. O le ala o le lalorangi Tātou te soifua maola. Ia a o le langi lo tātou moni. Tātou te iloa o lo whaatali mai e le puru vanga o le whenga mo i tātou. O Yesu ke riso lo tātou o li ima lo tātou whaola. Ia whamu ia tūle nganga o le li i. I le nei tae hao. Ia te oi, nā tātou o le upole atu. O le upole tau. Ave i ele. Mai tau nei tae hao. Praise God. Hallelujah. Mai le tusia. Mai le tusi le a. Hallelujah. Mua lua le peteru lom ta upu mua lua le peteru lom ta ia a olona fai upu lua le peteru I lom ta upu mua olona fai upu la le luas fumale luas fulu e fai tawina fa pea ma luas martasi ia mua iloa le nei mea wale ai se valo anga oile tusi e whaamatala fuaina. A waile le loto, o waile o le loto o le tangata na tuuina mai ai le valo anga na mua. A o tangata pa ia o le atua na tatala ina mai, na tala ina mai, ina ua o Sofia mai e le anganu pa ia, ni ia le li. Hallelujah, ia mua iloa le nei mea. Wale aise valo anga oi le tusipa ia e whaamatala fuaina. Ia le tu. A wae le o le loto o tangata na tu umai a i le valo anga ana mua. A o le tangata. A o tangata pa ia o le atua na tala ina mai. Ina ua o Sofia e le anganga pa ia. Ia leli o le tātou talanoa nei tae ao ma ia i le anga lei o le ali efsosani fo i mua o efsosani mua o mai tātou ele ai i se upu o i to tonu o le fionga lea lea tua e whaamatala fuaina tusa o polo kalame uma mai lea tua Hallelujah, o polo kalame umalama lea tātou ia i le whaatau uina i le whiangainga fou. O polo kalame na wha polo kalame mai e lea nganga o lea tua. Mai le whiangainga tua i e lea i se upu po se iota. Hallelujah, po se foi upu po se matau. E wha matala fuaina. O nei mea uma e tala mai e le winga lo loto. O lo tātou wali i o Yesu Keriso. Malenga wenga na fua mai fio mai ai
e ao ona whaatau no uina ma whaia ma whaatau no uina mo i tātou i ia lele. Praise God. Hallelujah. On tātou pa ai le tala ia Iosefa. O tia mai le tala le ia Iosefa tātou tal noa ia i ia lele. Praise God. Hallelujah. Ile whaalinga nei loa Iosefa, ma miti nei loa Iosefa, o le atao ni whaalinga. Hallelujah, pe von tātou whaalongo i le upu, whaapea mai le fionga pa ia le atua, ina ua whaia e le atua a tamu ma eva. O le nā whainga e le atua o a tamu ma eva, o lo tātia i se ata. Hallelujah. Praise God. E le whaamatala fuaina. Ai whaamatala e pe on tātou o a tamu, o le ata na o Yesu Keriso i le afuaina o lana whaola tanga i tangata. Hallelujah. Pion tātou loa o le ata o Eva, o le ata na le whawhine, o le ata o le ekalesia le atua. A tamu o le ata o le tamā, o le ata o Yesu Keriso. E ainga o le whatotua, whai mai tuspa ia e le whaamatala fuaina le nā afuai tau. Praise God. Na tō mai e Keriso, mai lo nei, na tō mai e a tamu le iwi lo nei tū. Ea, e whauwei eva. E whapena Keriso lo tātou wali i ma lo tātou whao. O le toto pa ia o lo tātou wali, na tō mai lo nei tū. Hallelujah. Na whauwei lana e kālesia. Na whaamamā ilana e kālesia. Na tongi ola ilana e kālesia. Hallelujah. Na whaamangaloina ai anga sala le e kālesia. Ele hai se vaenga. Hallelujah. Ole tala le tuspa ia e whaamatala fuaina. Pa ia ele atua le langi ma le lalolangi le amatanga. Sasa ona nunumi ma ua ngao ole ata o le lalolangi ma le langi. Oe maa. Hale winga o le atala fiu. Oe ma, ioi, o tā ua o le lalolangi sa tā olo, e nunumi ma ngao e le ise me o iei. Whapena le whainga e le atua o lana whana, au mainga o lana whaolatanga. Mo oe, mo i, ina ia o tātou iai whaamanu ia ngā le atua. I ia le ali. Una maa na vātu, o le urua i mea la vana whai e le atua. O le mana vātu o le atua. Hallelujah. O le malamlam, o le ata o le mana vātu, o le upu o le atua, o le ata o Yesu Keriso. Hallelujah. Le upu o le atua. Moli mo i tātou i lea taimi ina ia wha malamalama ina o ia wha malamalama ina au. O oi le tangata pongi sa ele nunumi, sa ele ngao pe wha mai sa nunumi le lalangi ma ua ngao. Sa whengao i ai fo i le nganga o le atua i lunga o le whongatai. Vava ai fōringa mai e whai asina o ona le mea sa tātou i ai. O le winga lea o le matau tia o ngā winga whaasara veia le olo leanga. Na ufiufia i tātou. Lou lalolangi ma loku lalolangi. Ina ua eso i fua ma o wola. Hallelujah. Ea enu numi a tō mea ana whetalaile o le atua ia malamalama. O le whetalainga lea e atua ia malamalama. O le whina ngano le atua. E te tauna i ai le malamalama i le lalala. E te tauna o atu le malamalama i ate oe o mai i ate au. O mai i ate i tātou unga i so stein. Le whai mei tu sia i ane lo mta abua mua sai le amatanga le loukou sai le atua le loukou. O le upu lea le atua. O ia lapa sai le amatanga. O ia lapa o le malamalama. Le taloma e winga i le malamalama. I ia le ali. Sa moa o watu no whamele upu ma le whi au le tāti tau mole le ni teo. Ia mua i loa le nei mea. Ua le ai se valo anga. O valo anga umapo o upu valo anga o lo i tutonu o le awhionga pa ia le atua. E le ai se upu e whaamatala fuaina. Tātou tilo ane, hallelujah, o mai ona, o le afi o le whainga e le atua o le lalangi, e le whainga e le amata mai e le atua, i le tai au, aia, e manino a le afi o ngā le atua, praise God, whapea mai le afi o ngā le atua, o le afi
male tayau. Haleluia. Fai po lima le fa pe mai. Ua whaingoa e le atua le malama o le ao. A u whaingoa e ia le pōuri uri o le pō. O le afi male tayau. Lalo winga o le upu. Lalo winga o le mea. Pe a tatou tilo i upu wha pero whetanga. Ele amata mai o e le atua i le ao. Ele amata ona whai a ta ua i le malama. Aya, na amata na whai mai le pongisa o le afi, o lo tau afi. No wingo le teimi o pongisa lo uolanga. O le teimi o vai lo uolanga. O le teimi o matua pangatia i ta ua i le angasara. Na amata na whau mai i ta ua i le atu. Whau mai lo pōri uli le ai o se mea i le malea ma le pongisa se ia whaali mai i le malama o le atu o mapupula mai. Ua tā maua i le manuia ma le whaolatanga le atua. E tira iso i fua ma tā ola mai lo tā i lo le whaolatanga a. Aina tā ola mai ma e so i fua mai. I ia lele. E pongisa i tā u. Hallelujah. E mo i le tate malama. Ai tate le ilo atua le atua. Ma le matautia ma le siri ese ma le ofo ngia. Olo tātou atua le tātou te tāpua ia. Sa tātou olo mai tātou te le malama i te le tūlanga. Hallelujah. Nau fiufia i tātou. E se ole mea fina ngalo i ile atua. Se ia whaalia le matautia ma le siri ese o le atua. Fe awuna ni tae au. Ele ai se valo anga e wha matala fuai. Elo ni me whamai elo ni upuna tusi le poto le tangata. Pena maua ele hata mai o le tangata. A o ila ato ua Sofia ele anga paia. Olo i ai upu wha perofetanga. O le whainga rao i tātou mai ni mata upu mua a man whai mua tau mai. Hallelujah. I le whai ungo o le tusi a matanga o le tusi a kenese. Hallelujah, mta upu mua na amata tawai. O le afi, o aso uma na whai e le atua mea umai whape mai. O le afi, ma le tae au. O le aso mua lea. O le aso lua lea. O le aso tolu lea. E a mata na whau mea umai le atua. E a mata mai le ai o se mea. Se ia whaalia mai e iwa benga o le atua. Hallelujah. A mata mai tala noa mai le atua mga ioi mai le atua. Fausia, hallelujah. Le nei paneta o tato i ai ma le soifuanga o e soifua ai. Sanga lue mai le atua i le ai o semea. Ile ai le whaatua tua o le atua. Hallelujah. Ina ia o ina oia o ina au. Ilo tato o whaatua o le atua e ngā ioi mai le ai o semea. Se ia o tātou wa ai mea e tele ma mea sili e se e ma whai ona whai noa i le atua i ate i tātou. Le umantala no atu i ate oi le whainga praise God i e peo ni tātou wa ai le whaato anga hallelujah sa whaatu wa i le la au le ola i ia le atau sa tauro i Yesu Keriso. Hallelujah tātou tilo i la au le ola sa atu li whaato anga i e tena o i eni mea tela eisia toi sa ili mai na sila fia ele atua e anga. Ele e se malo si utangata. Hallelujah. O ta ua ta te e palasi utangata. Ni ele ele. Ai se alanga le faile ele. Hallelujah. Ha olo i aile anga le anga fasala vei lungo le ele. Hallelujah. Sata ni mana a. Io. Aya. Na sila fia ele atua. Na fatati ele atua le la awole oma. Whatatia mai ma le tusipa ia, nana fionga. Hallelujah. O le whianga inga tuai, ma le whianga inga fōu. Leo tātou loi e le whianga inga tuai, o mea tuai uma, mea tātou te amata mai ai. Aia au le whianga inga fōu, ia o le tātou watu lea. I le whaao la tanga lea tua pa saunia, mō lana whanau e lea unoa. Ia leli. Praise God. Mai tala tusipa ia, mai ona. Si atu leo le atua a le ufa fai fato anga o ai fato anga o le ata hallelujah o le lalolangi ma le whanau le atua le ata o le fato anga le atua e fia o ai le atua praise God le utato wapa ai fa maina tafe le vai tafe tasi le vai tafe
Haleluya, ana alu fa ia manga ole pai. Ni ia le tona ia pisona kaiona hi ke teru ma eu firate. Ole atol tu ina mai ate tatou ole fio mai o keriso. Haleluya, ole ata ole vai e olai oe olai. Ia tau ole ia sutu ia na fa evangelia ia to fa. Haleluya, na te momoli mai e momoli mai e nei. Haleluya. Saule vai na o Yesu keriso. Aya o fa soa mai Yesu keriso ilana au fa evangelia. E fa pena ia te oe. O fa soa mai ia te o fa soa ia te tatou so se tasi e ana matapua i male loto fa mawalalo male loto salamo ilumo le tu. E fa ngai le tu di ia le praise God. E tafe ile vai. Ia pe tatou ba ai le amtano. Matayu ma reko luka mai yoane o telo le ata yoni manga vai na tafe mai le vai o ila to uia na moli mau ile tangata e ingoa ia Yesu Keriso pe o se ata le ata to wa ai le fenga inga fo male fenga inga tuai hallelujah pray o mea umana ile fenga inga tuai o valo anga praise God hallelujah o ia ilo na ta unga ile fenga inga fo hallelujah wafa mai Yesu o tele sau e tatala tu la fo aina o sau e whataunu. Hallelujah. Nei se mea sau Yesu e whale anga pe whale tonu ora tu la fona ea. Na fio mai Yesu ina ia whataunu ina. Le tu la fona ia ia le tō tu ina mai. Mō lana whanau. Ia le li. Whasolo mai e il pokala mea le tu e le whato anga i e te. Lo ainga o le la au o le ola. O le upule le atu. Hallelujah. Ai praise God. Ai, petele ai, ia le atua. O le la au ilo ai le lei male le ama. Le lei male le ama. A whaiete, ai, hallelujah. Wata tu ai le whale tonu o oe. Amen. Praise God. Hallelujah. O le i whata ngāle la, au tei mile na ai eise sepa ngāle. Ia wa ai ata mai a. Ia le to le ata o tuspa ia le to iei hallelujah le afionga pa ia le atua na tapo longa mai le taimi o tu la fono hallelujah o mea umata te fatino ina le tusa ma le fina ngalo o le atua hallelujah ta so le tu la fono io ta fa sala i ta o ya o ta o ma ia Yesu Keriso o le taimi ai le la au hallelujah tato whaonga ina hallelujah o te o no mingo le meu mai tuspa ia au te whaia a ta ngawhai ia no mingo se whasala te lele ia te oe whasala ia te minga e le te tau o na tato pai i mea o lo o tala noa mai tuspa ia o mea e le angai hallelujah e le te tau na e pai ai o mea e le le ai o mea e tau na whaatupu ati ina ia manu ia ngā lue ngā lea tua matala ina praise God. Le tato wa ai ai fa manu yanga le to mo le anga le leo le to I mea uma e pe ona ai ia o le la au le o lo ta pena ele to o le la au o i la au o le sa tau ro Yesu Keriso dai e fo I male la au lo wainga e o la mo le fenga inga tuai e o la mo le fenga inga fo to e taimi hallelujah o ta uma ele lo suma lo tu sia a whaalinga, o la e tūua ia, le la au le sa tui e tēnā. A la utu e whailoa mai, la e tūi tōnu le vai. Hallelujah. La e tū mai, I to tōnu e tafe mai ia, I le vai tafe. I ia le li. O le ata o le la au olo o. Tū mai ia ma le la, o le ata o le sa tau. Hallelujah. O ame o whaale tōnu ai, o e sau I le sa tau. Nā le winga o le tāna. Tatou ta lia le sa tau ke riso na maliu le sa tau. Hallelujah ngole la au lea. Praise God. Whaola ia te oe whaola ia te au whaola I so setas. O e whaatua tua I le tua. Ele leile tua I te mi umala. Praise God. Tatou titinu tatou wa ai hallelujah. I whaamanuanga le tua mareanga le leo le tua I so se mea. Praise God. Ni ia le li. Ta te anga sala ua levan tū le la au. E whape mai Yesu au se fia muli mai. A molo na sātaulo. E ao ona wha sātaulo I ngā lona tangata tua. I ia leli.
le lau tātou wapa ai ma tātou titilo, ile ma tautia ma le sili ese, haleluia o le atua lo tātou ta mai, le ataimi, ma le ataimi, ma le ataimi. Haleluia, le aise mea o wha matala fuaini, e le aise valo anga e wha matala fuaini. Haleluia, le ua umai teimi o Yesu, le ua umai tala e whanau le tama, e tu imo momo le uro ngata. Ia le teimi fo ina wha le tonu ai atamu. Atamu fea oi. Ma whalongo i lausi ufonga na mara la whiria. O lua ai e la au no whātu e awal whai. Ia vi ia le atua, le tautu wa ilisi o langa le ia te tātou, a tupu le whaalawe lawe, tātou te tautu wa ipo ai a whapele, tupu ia te tātou, tu wa ima i a tamu ia eba a, ia tu wa isol fo i eva i e ngata a, ia le e lofa le atua ia te, a ino i le angasala. Na o a tamu ama eva na whātau kutala e le atua, a rangata e le isa na tala na whai le atua. A tamu, o lana mautu, o lo tu olua Eva, o lana mea ua, tupu ia oe. Hallelujah, praise God, o le ngata na ia au mai ia te. Sili lo malai ai manu mai whāwhanua uma. Ele elofa le atua ia te, o elofa ia te. Ai ino i le anganga le anga, ti apolo. Ino le atua i le anga sala. Ma le na whaatupu mai ia i le anga sala. Ua whaia ina le ti apolo. Hallelujah. Ua manu malo ke riso le taunu unga o mea. Ele ai se valo anga e whaamatala fuai. Ia leli. Whanau le tamana te tu imo momo le urola ngata fia afe tausanga. Wha afe tausanga. Se ia o mai na whanau ke riso i le whalepovi. E ese al me whanau mai ele ke riso. Hallelujah. Olea o onga ia te, olea o onga ia te au. E ao na tātou tupu mai le loto maualalo. Ui mai le ala maualalo. Ole a matanga le o le tangata nga i mai wha o le tangata lia kilusi a rofa maualalo o tātou loto. Fua ina mo oe le atua le lofa tu noa. I teimi uma o lo so i fua mo le ola. Hallelujah. Le tātou wa ai whanau mai o kilusi o le ata o le tātou ui mai le ala maualalo. Ele ai se perufitanga e whaamatala fuai. Praise God. I ia leli. Sa ili mai le atua i ate oi. Sa ili mai i ate a. Whanau mai o Isaako, mai a Abrahamo. I ia le atua. Whanau ma ta o i toi a Noa. I o tātou i loa a. Ma ave o laina e noka. O le ata fo ili na o le sitianga le atua. Hallelujah. I le ata ino le sitianga o i le atua i e. Na le leo la to wala na e no ka no wainga. Hallelujah. O le ata o ke riso wa fio i le langi. Ai to mai ana whaamuri anga peo na whaalia to ina o Elia. Hallelujah. Praise God. Ma Elisaia. Teimi na fio ai walu Elisaia i le malanga. Hallelujah. Ave kariota. Kariota afi. Napa uwane le ie ma le upua. A Elia. A whai o te aru e se ia whaia ele atua le mea ua e manatu ia. Pe a whai tā te vala vala. Upui a ia suilo na auso. E o tau whaatali Jerusalema. Se wha ofuina o tau le mana mai le langu. Se ia maua e o tau le nganga pa ia. O le nganga pa ia lea. Tau te mawhai ai ona tau tala. O le alou vai vai, o le alou whale tono, o le a lo lea o oina. O le tala le tuspa ia. Praise God. Hallelujah. E whaamanuia le atua. E iai le anga le lei o le atua ia te o ina. Ua tātou talia le ngangpa. Le ngangpa ia le na fio i fori lang. Teimina ua fio ai Elia. Walu ai Elia i le lang. Aia fio i ai palasi ane le ofu. O le ata o le ngangpa ia. Nau ua Elisaia. Na tae Elisaia le vai. Le ai ma se me whaamatala fua ina o le ata o Peteru ina ua maua e Peteru ma au so o le nganga pa ia na la unga Peteru i le mata utia o le atua i le sili ese o le atua i le au fofongia o le atua ma wainga whaatali mo o e
whaamarianga le atua e te soifua ma o wola e mataola i le anga le lei whaasoa o lo tātou tapa au o i langi vi ia le atua. Praise God, hallelujah. Tātou o mai lei anoa tasi al tangata. Toa valu le ainga. No ainga, o le teimina li lingi mai e ile Pentekoso. O le teimina o le asana e ta ua o le asobana. La fai mai el tu sia le vitiko le ta upu e luas fumal tolu a lon fai upu e tolu suma le iwa. E fai le aso mua masapati. E fai le aso valu masapati. Ia le ali. Ia le atu. Ia le aso le sapati mua. O le sapati o le afio mai o le toi tu mai o Iesu Keriso. Le utato sapali atu i le masina. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Le masina o mua. Praise God. Le masina nei fai o le masina. Tato te va ai el malanga fa tupu a Iesu. Hallelujah. Hallelujah. Mono vai aso e so atu ai. Olo tala noa ai. Hallelujah. Ele maliu toi tu o Iesu. Praise God. Toi tu mai Iesu le ua iwo. Sapati na. O le sapati na ta ua le ua i sapati. Fai le aso mua ma sapati. O le valo anga. E aona whaata unuina. Fai le aso valo ma sapati. Lua suma tolu tu sia. A le vitiko alona fai upo e tolu suma le iwa. O le sapati lo na valo. Lea na maua i le aso. Hallelujah. Na maua i le aso. Na maua i le aso. Praise God. Na maua i le aso Pentekoso. Le whaataunu unga na i le taunu i le aso Pentekoso. Fai mai, hallelujah, e fitu vai au sa. Tau te whaitau mai e fitu vai au sa. Whao popo e ma le vai au sa. Ma le aso e mua atu. Limas furu ai aso. O le aso. Hallelujah. Praise God. E tutu sa le leia le aso mua ma le aso valo. E ana vai mai au lima ia. Tasi, lua, tolu, wha, lima. Hallelujah. Ono fitu e koe kauari. A matama i tasi, lua, tolu, wha, lima. Ono fitu. A kaule soba. Ele isi sia soba pe koe wha popa kui. Ele vai wha popa. E toi osua i ka lena. Valu, ivas, fulsu, tasu, lua, su, tolu, su, wha. E wha pena e vai ka lena. O lalo le tasi e tu ele vale. Praise God. Le lala tato mo atu nei pe awhai o atu nei le aso. I le aso toi tu o Iesu Keriso. Praise God. Hallelujah. E te whaita uatu ai ngā. E te whaita uatu ai le aso vara. E te whaita tu le aso sā mua. Po le whaamana tuina. O le toi tu o Iesu Keriso. Hallelujah. O le toi tu o Iesu Keriso. O le ua i aso sā mua na i le whapero whetanga na ta uma i e tusi ale vitiko. Feta lai mai e ile atua vi ia le praise God. Le aso valunga na matana introduce mai e le toi ino Abrahamo. O mai le valu pe ababa ai le aso na ave ia e whaperitome ia Isamaeli ma Abrahamo ma Isaako o le aso valu. Po valu e peritome le tamai. O mai le ainga o ta vita e toa fitu tamai tina tutu mai lumo o Samuelu ele talia. Ele o iai il tangata filfilia. Aina a amil tangata iuta le vao ta vita lona ingoa. Hallelujah. Ole ata o le valo. Ia leli. Na au mai e. Pe on tato ilo ole ulua iaso le vai sapati. Uma le sapati le aso fitu eva mai. Ole ulua iaso le vai sapati. Na to e tu wa Iesu. Lea tato te iai le aso valo. Te leso na ta ue, te leso na o onga te le. Tula i mai o ta vita o le numero valu le ale ainga. O le numela e matautia. A tau fo ila hai le aso le Pentekoso lo ainga. E limas fulu ia aso. E tutu sa le leia pe faita ua ila lo ka lena. E limas fulu aso e tusa mana aso mua aso valu. Hallelujah. Pe a aso solo atu aso mua. Aso valu. Aso sfulu male lima. Aso lua sumale lua. Aso lua sfulu male iwa iana efu. Ngona ia le anga ia tol ka lena fa lo ma no fa solo to il ka lena se ia o ina en ba wole sai van ole aso tonu ana na
lingi mai ai le nganga pa ia vi ia le atua e pei ona fola ina ele ai se valo anga e fa matala fuaina o valo anga ua feta lai e le atua ma mea umala o mea uma e aunga i le whaola tanga i Iesu Keriso lo tātou wali imana tātou whaola ele le ile atua i taimi uma praise God ia le li tātou wawa ile anga e mai o Abrahamo o lona atali i o Isaako na ave whai ele taulanga ia le li Isaako o le tamo o le whiangainga mai ile atua o Isamaeli e tupu mai ate etu e faifo o te whalau te leina ia le peun tātou wa ia a rapi manu e tele haleluia e tusa le awhionga le a o Isaako e osi ai le mawhiangainga o le tangata e osia i le mawhiangainga via le atu whiangainga le atu e ala ia Iesu Keriso papea mai Abrahamo avelo watali e tō tasi tala noa ia ona mai le o le atali o le atali i o le atua haleluia uo mai haleluia whawhatali atu ia Abrahamo i tō taulele whawhatali atu i ai mate o mana tamai a o mai tangata i le asini ia o le atala atato ua atu ne te mina oifu ia tangata i mai le asini e tō lua taulele ana o ta tala mai le asini no foi Isaako i runga manga i atu o le atau Iesu Keriso haleluia pe ona i ele whainga ataulanga Abrahamo mai o le ata nao Keriso Iesu haleluia ele maunga o Moria e o mai te imi o Tavita i Jerusalema haleluia whaatua i Jerusalema o le aia Siona e o mai te imi o le o inana tanu i Tavita le ulu o Koriata ona e whaat o le maunga le atau o le maunga le upo e o mai te imi o o le teimi o Iesu Keriso o i tonu ana whaasata o roi Keriso o i na osia i e Abrahamo le taulanga o i na whaia i e Tavita le malu o i na whaasata o roi Keriso lo wali i malo whaola a wale taulanga mo o e mo au ele ai se valo anga e wha matala fuai o neimia uma e maile fionga pa ia le atu ni ia le li haleluia tata ua o mali teimi o le ia tata ua mai le ele teimi o Iosefa ia pe o watu isi tala ia Iosefa hallelujah praise God o le tangata nalo faina ia le atua o pe o le tala lea ele mta po to suma le fitu le tala no le tangata nalo faina e lona tama ia le li tangata ua lo faina e lona tama pe tata ua ba ele mta po to suma le fitu o le tangata na pele o le tangata e pele i lona tama le tamo i sile o Iosefa tala masana ai tato wapa ai e fa pena le pele le atu o lona alo o lo wata li pele le na o te fia ia te fa pena le pele le amatanga mo le fatati ai na mai hallelujah pele i te malo o Jakopo lo na tale vai pele fo te malo le na fai alo na tale ile matangata e va ai ale ai fai maulu matua ele iwa ai Jakopo faltino ana va ai Jakopo fale na o lo na tale ile ia tato wiloa e ano wa i tangata sao mai e tala ile hano le whanau le atua e peo le au profeta o le mingo le tula fono aia tofi mai e le atua lo natali pele e toa tasi ia le whano se tasi e whatu atua i ati praise God hallelujah le ata o i o se fortangata leo mamoe i ia le li hallelujah le leo ngā mamoe le a Iosefa o Iesu Keriso i o le leo mamoe le hallelujah whapena i lo tato wali ima lo tato whaola praise God hallelujah itangia e ona uso itangia Iosefa e ona uso i ia le li tato i lo mea umai o ia Iosefa praise God tato i lo mea umana o ia Iosefa vi ia le li hallelujah praise God aya
Papena Yesu ke riso lo tato wale ima lo tato whao. O na lava uso. Hallelujah. Na ino ia te ia. E o ofo io na uso a au auna. Hallelujah. Ila tona o mai e tala ili tala leo le maa lona tama. Hallelujah. Mai Yesu e o tangata e o fine talitani ma te lona ile maa lo le atu. A o uto ele lo povo e koke o nga iai. Hallelujah. Awana, sau, Ioane, talia le leie te lona ma fine talitane. Aya, a o uto peto te whaiwhai upu ma tōtou suai. Ele ai se mea whaalia i le fionga pa ia le atua e whaamatala fuai. Hallelujah, o le fina ngā lole o le atua e tele mea na afa ina ai o sefa, a o iei o sefa is whaamatalanga. Hallelujah, i mea uma a o iei o sefa vi ia le atua. Praise God. Sa whao so ina o ia ngā luenga le o lona sa tū sa tani tau fia whao so i mea. Aia, na manu malo ke riso. A o iei whao so ma le te apolo. Sa manu malo ke riso no tato wali ima no tato whao lai mea. Na ave o iei ai kupito. Na alu i tono ai kupito le na alu ia Iosefa. O le ata o Yesu ke riso. Na nga i mai lona soifua maola le ai to tono ai kupito. Mai foi tu sia Hosea wo vala awina lau au auna. Hallelujah. E no foi ai kupito. Vi ia le atua. Toi lo fa mani anga le atua fela no nua ele ai ngole fa atua. O le fe auna ni tai au. Ele ai se mea o le afionga pa ia le atua e fa matala fuai. O mai mose tu la mai stangata. E tu la mai so auto uso. E pe yo au nei. O ni le tala no mose wa te mi muli le o mose au fa matala le tala ona otile. E tu la mai so auto uso na te ta ia te to fa longo ye upu uma. E feta la mai e oi. Tala no ia Yesu ke riso tu la mai o Yesu ke riso. Hallelujah i mea uma. Ile manu malo ia io le atua. Vi ile nei tai au. Ele ai se valo anga pa matala fuai. Ile. Mea uma o il tuspa ia tala noa mea uma anga ia Yesu ke riso. Hallelujah au anga i mai ke riso. Hallelujah. Praise God. Fatuina o ta vita e fai matupu. Ai ngol fatu atua. Fai mai le atua. O te whaia so watali, e whaia se whale moa, o le whale e whaavavau. E leo tala nona, pei se atal tala no mai ia Solomona, na whai whale o le atua, ai le whaavavau, whale na whai Solomona. Whale lenta lepe e paperonia, ia ai ave whaatahataha le no upe, ave whaatangata o tau le no upe, ave whaatahawhea le no. Aia, o Yesu ke riso o ia to tasi o ia whauina le whale olo o oi. O le teine lea, o le tama lea, o le tama, o le tina, o i tato o le whale. Na whaia i le mata i sau o le whoanga lea tu, ke riso o Yesu. O le whale e whaavau. O le whale lea e mafuta ma lea tua. E le mafuta lea tua. Hallelujah mani whalesa. E i elma malu o lea tua il whalesa ona wei ai o etu. Whaea ia i lunga o tō uru o tala ia le whaisalam. Whaea ia i lunga o tō uru o tō o whaititoa. Tala no le whalelea. Hallelujah. Tala no ia te tātou o le whalelea. Whaea ia i lunga o tō o whaitotoa. Se i uru whale atu le tō. Ta tala laulo tō. Se ia fio mai le ke riso manu mo. Se ia fio mai le nganga pa ia o le atu. Na te tala. Na te whaailoa, na te whaia. Hallelujah. Mea winga i le malo le atua. I ia lele. O le whale lea. Hallelujah. Mai na te whaia se whale moa. Le whai mei tāvita. Hallelujah. Whaea ia i o tō lunga, o tō uru, o tō o whait se ia fio atu le tupu ma. Ai e le tupu ma. O i e ova o au le tupu ma.
ele a fio i tonu al falsa fo nga fale fia pe fo nga fale sfulu po ato inga te unga o te ele a fio a ile atu e a fio le atu i tonu to inga ona ua fio le atu e alu walu o malo watu ona etap wa ile i tonu al fale na o oe le tatala o oe le ki ma le tatala e tatala ai haleluia fa manu yanga le atu a fio a ile atu i tonu ai ala to te fa ele ia lono vinga ele a fiole atu i tonu fa isa ele a fiole atu le me inta ta fa manta ngata ta wo imisa manta ngata fa tu pu fa ala vela haleluia ele ai se valo anga e fa matala foi o valo anga o mai Yesu o te isa o ta tala le tu la fon aina o sa o fa ta o langa o mea uma o lo tala no ia ile fianga inga tu ai o lo o tala noa ia te a haleluia malona fatau uina o mea ni ia lele praise God tusi pa ia malaba mai le nganga o le atua e a ngai o e a o ia e fa poto i tatou ile a mi o tonu o le atua praise God pe fa ile atua le tangia o Yesu e ona uso fa pena ona tangia o Yosef o ona uso o le ata fo i leo o Yesu. Haleluia. Ona uso le au faitaulanga. Ona uso le au satukai o le au farsaio i la tau o lo fola ina le aia. O le ita ngia i o ia langa e tautala i le mea moni. Whapena i o sefa. Whaalia le mea moni. Whaalia tala leima tala maata ngofie. Ai ita i ona uso. Haleluia. Praise God. Le tatou loa. Ia mea uma. Hallelujah. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Ao whatautau Yesu i le wā o pango tae toa lua. E whapena le awina e le langi o Iosefa. Po le si tia o Iosefa i whamanu yanga. Lua pango tae sa tūma Iosefa. O Iosefa sa whamata la mitine. Ai se alanga le ata o Yesu Keriso. Hallelujah, ia ta'ua tua. Hallelujah, le oti o le tasi. Ai ola le tasi. O le sa ia tautu waina. O ia le na whasao. Fo mai Iosefa e te toi fo ia tautu le ipo le tupu. O ia sa ele ia ise abanoa. E whapena Keriso. Fa mai Yesu i le pangutasa i lona i tūtau matau o lena tautala ma le whamaone, o lena tautala ma le aba, o lena tautala ma le iloa, tautala ma le mingao. Yesu e ae fio i lo umaro, mana tua mai ia. O le ato Iosefa o ia i tutonu o le whalpipu. O le ato Yesu Keriso, o le ato nao Yesu Keriso whaatasi ma pangutasa. Sa ia i pango tai, sa ia i tangata whaapolonga le tu. Na tau nuku le tas tangata to e fōi o ia le manuia, a o le tasi, na o ile. Na sisilo na u. E whaapena Yesu Keriso. Fai mai tala Yesu o le aso nei tate whaatasi ai ma oi paradaiso. O le aso nei ta te whaatasi ai ma oi paradaiso. Se matautia o le wala au a. A tātou wa e maolau silsila ma la uawa ai. O ortanga talana o whaatasi a ma Yesu. Ele i o tia o whaatasi a le nganga. Nei. O le aso nei ta te whaatasi ese le taunga tā o le mea ta ua o le. Sala mō matautino le mutu a. O a u le tangatanga sala. Mai mei panguta o oe ma ua tonu la ta ua sala. A o ia nei ele aise mea e sala ai oi. Ese le taunga tau le tangata. Hallelujah, tau tino ilona ngutu. Tali tonu ilona loto mea umalama o ia. Hallelujah, fa matus pa ia. Tali tonu le loto e o mai ai. Hallelujah, mi o tonu. A ora tau tino le ngutu. Hallelujah. O oe ora tangata anga sala. E o mai ai le ola. Whaola ina le tangata lea. Hallelujah.
ai le yo o teimi e toi tutu ma e ma ai Ioane le whaalinga ma mea uma tangata uma o le tangata mua a le te whaalong o le aso nei e le se tangata le atua e tala pelo e le aise mea e whaamatala fuaina i le awhionga le atua. Praise God. I ele a ole ia fio Yesu i le langa wa ia ile nganga o tangata le wa fisi atu ia i tangata ole aso nei ta te whaatasi ai ma oi protection o le teimi o ti ai o ile protection o lo nanga e uina ola awa o sengia lo nanga le femel tangata o polo no sengia o le langi tuatolo lona winga o le atana sitia i ele apostolo langi mua i o tato waifio i wa alele ma tato wa ai aoma ao le langi. Hallelujah i eile ea. Langi lona tolu wale isi ea. Tale tato te wa ai atu wai paneta malea paneta. E tu male masina le ngata fo i leo paneta pene i ei. Ia mas tu pita ba pe nami o lo. O le langi tua luana. Ma le langi tua tolu. E tali tonu le apostolo tali no e per e a fio ai le atua. Na sengia ui le langi tua. Mo e tangata i ngō ia Yesu. O tele ilo pena i le tino pele i le tino. Wana o le atua na te sila fio. I ia le li. Praise God. Le langi nā le nfapea pa mai paulo na iai. Hallelujah. Le fai mai Yesu. O le aso nei ta te whaatasi ai ma oe i le protection. O le mea ia i le atua. E mafuta ai ma le atua. I le langi o le atua. Hallelujah. E te iloa i le mea lea fio ai le atua. Ma le mea sili ese. Hallelujah. Lea fio tu maua i le atua. I ia le li. Samoa lo watu nuu. La uo ma le aingo le whatotua. E le aise valo anga e whaamatala fuaina. So se mea i le tuspai. O lo tala noa i hallelujah. E ala i Yesu Keriso malana whaasao lo tonga. Ma mea umana ia whaia. Hallelujah. Praise God. Leo tatou sila mama ai e pei ona whaamatala mai le tuspai. Praise God. Hallelujah. Wasitia. Tau pe fasu mantas fa ipa suman fasu mantas wasi tia ta malo o le tu langa o ta malo. Hallelujah. Wasi tia le tu langa o Yosef. Wa ese. Ele istasi e o sanatala i ate oi. E te pule i lonu. E te pule i mea uma. Hallelujah. Wasi tia mai lalole. Aya. Wa pule Yosefa i le nuko ai kopito ma le lalolangio. Hallelujah. Whapena Yesu Keriso lo tato wali ima lo tato whaola. Hallelujah. Hallelujah. Mai fita ma whainga ta. Whamai ta la utuspa ia ele eisia ingoa e tusa. Mai tusia Filipi long ta upe lua vai pueiva e sutas. Ele eisi ngō wa whaasili ina ele atua. Si tia, ele eisi ngō. Fa mai Iosefa, fa mai ele eisi le atua. Le me te tautala ia Iosefa, ele eisi ilo na maepe si ilo na lima ia te oi. O lau upo e whaalongo e. Wa pule o ao Yesu i meu. Le eisi ngō i le langi wa whaasili ina. Ua na o le ngō o Yesu Keriso. Praise God. Hallelujah. Ai fa mai tu sia ngā luenga i nom tau pe whā. Alon whai upa sumana tōru. Hallelujah. Alon whai upa sumana lua. Ele ai seisi ngoa i le langi malela langi wa awina mai ai le ola. Ua na o le suafa o Yesu Keriso lo tātou wali ima lo tātou whaola. Vi ia lele. Ele leile atua. Praise God. Le atua le vi inga i le atua le whaamanu ma le whaaneta. Ia vi ia le suafa manu malolo tātou ta mā oi langi mea uma u whatatia e le atua. Hallelujah. Pea ni whai mai o Isaia. Hallelujah. Praise God. E whanau ta malona ingo Emmanuel. E ilona ua le malo.
o ia le fai pule ia le atu o le tua silsilias tal no ia Yesu Keriso i mea uma fa matusi eskielo haleluia e tula i mai le tupu na te vai lona nu o Israel nu e pule lona nu o Israel e mai le nofo inga Davita haleluia e mai le ainga o Davita o lo tala noa ia Yesu Keriso tala al profeta haleluia o Amosa e uto e sau e ati le fale haleluia o le fale o Davita na pau praise God pale sa ye le tupu sa tu la ye Davita o ia o le tupu haleluia na ngata tupu o le malo is o Utah haleluia le te mino ave fatafea ina moto e fo i mai le ainga o le se tupu o mai o kovana e ei se lupa apelu le atali o saltielu na ieine e mia haleluia i lato umma na muli mai e pe ole toi o mai o stupu aia ati le fale o tau toi tu la i mai le tupu o le ainga o Davita e whaavavau o Yesu Keriso lona ingo ati le fale o Davita na pau o tau o stau tupu ma o si tau langa o le nuku fili o le atu ina o tatou maua Yesu e whai mali i ma whaola i o tatou olanga leo o fieta lai tu spai ele ai se valo anga e whaamatala foi o tau o si tau langa o tupu ma o si tau langa o le nuupa ia o le atu ia le angana le atu le atu ompa i atu le atu ele nei tae le ai se valo anga o le fionga pa ia le atua e whaamatala fuaina. Hallelujah. Ia le angale le o le atua ia le pa ia le atua ia te oile nei tae au man. Nava tu le atua ia na whaamriang. Ma ia i uatu mea uma i le vi inga o le atua le tama. Le atua le alo, le atua le anganga pa ia. Ona o Yesu. Manuia le tae au. Hallelujah. O le sapasta ma. Whaamanuia lau whanau. Matou whalongolongo mo matou i loa lau tuspa i o leo e whetalai e le ai se upu e whaamatala fuaina e le ai se valo anga se iota po se mea hallelujah praise God e pa ua lau o fionga e pe o la Keriso hallelujah i ia le atu o upu uma o le tuspa i e whaamasino hai i matou hallelujah sa matou whaitau sa matou su hallelujah e au na matou malam lampanga le matou te le mawhaia se mea Fatonga mo le nganga pa ia a wina atu, a wina ane, a wina ifu. Whaamanuia le ele aingo le whatotua i le nei tae au. Ona o lou suafa Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen.